Buenos días, ¿cómo están, niños? ¿Estamos listos para empezar? Muy bien, hoy día nuestra clase de ciencia y tecnología. Empezamos. Empilados. Muy bien. El tema de hoy, ¿cómo nacen los animales? ¿Cuál es el propósito de nuestra clase? Es que ustedes logren identificar de qué manera los animales pueden nacer. Así que el día de hoy vamos a clasificar y de esa manera ustedes irán identificando, ¿no? De qué manera los animales están naciendo y cómo se les va a llamar a ese proceso de nacimiento de cada animal. Muy bien, chicos, entonces vamos a empezar. Hoy estamos miércoles. Los animales según su nacimiento se clasifican en, aquí tenemos la imagen de un huevo y aquí al ladito está un pollito, ¿no? Ustedes bien saben que los pollitos nacen del huevito. Entonces, según su nacimiento vamos a clasificar en, aquí les decimos, los animales que nacen de huevos son ovíparos. Vamos a clasificarlos en ovíparos y también los vamos a clasificar en, para decir entonces que los animales pueden nacer del huevo o también pueden nacer del vientre de su madre. Muy bien. Ovíparos y vivíparos. Características de los animales ovíparos. Estas características que encontramos son las aves, ¿no? Se caracterizan por tener plumas. También tenemos a los insectos. Se caracterizan también los insectos por tener una cubierta que protege su cuerpo. También ellos tienen 6 patas, la mayoría de los insectos, ¿no? Tienen cabeza, tienen su abdomen, ¿no? Su abdomen y su tórax. Muy bien, también tenemos aquí a los reptiles. Los reptiles se caracterizan por tener una piel desnuda, ¿no? También tienen 4 patas. No siempre van a tener 4 patas, ¿no? Hay reptiles que se arrastran. Aquí, los peces. Los peces también, ¿no? Son ovíparos. Y los peces se caracterizan por tener escamas. Muy bien, también hay peces que tienen la piel, ¿no? Desnuda, como de los reptiles. Muy bien, vamos entonces a conocer ahora las clases de animales ovíparos. Clases de animales ovíparos. Son los peces, aves, mamíferos como el ornitorrinco, ¿no? Y aquí tenemos también a los anfibios. Muy bien, vamos entonces ahora a conocer a las características de los animales. También hemos visto que los animales vivíparos, ¿no? Hemos estado viendo que nacen del vientre de su mamá. Estos animales vivíparos, ¿no? Varían según su especie y tamaño. Tenemos animales grandes y animales pequeños, ¿no? Mamíferos. Tenemos mamíferos grandes y mamíferos pequeños. Muy bien, se caracterizan ¿por qué? Por tener 4 patas, por ser grandes o por ser pequeñas, ¿no? ¿Qué más? También se caracteriza la mayoría de los mamíferos. Están cubiertos de pelo. Tenemos por aquí también, tenemos a mamíferos también que tienen la piel desnuda, como la ballena y el delfín. También se caracterizan porque varían según el tiempo de gestación y número de crías. Hay animales que gestan mucho tiempo, ¿no? Y hay animales que gestan poco tiempo. Y también hay los animales que tienen muchas crías, ¿no? Y algunos animales que tienen solamente una cría. Entonces, esas son las características de los animales vivíparos. Son vivíparos también murciélagos. También la ballena, también el delfín. Muy bien, vamos a ver aquí clases de animales.
entre los mamíferos encontramos aquí, ¿eh? Está el venado, está el tigre, ¿no? El lobo, el oso, entre otros animales más que son mamíferos que están cubiertos de pelo. Los reptiles, también tenemos el reptil que es vivíparo y es la boa, ¿no? Es la boa, la serpiente cascabel también es un vivíparo. A ver, también tenemos por aquí a los peces, el pez narval y también la orca. El pez narval y la orca también son animales vivíparos. Los anfibios como la mandra, también con el tritón, son también animales vivíparos. Muy bien, chicos, ahora vamos a ver un vídeo para poder responder. Desde el día que al mundo llegamos, nos ciega el brillo del sol. Hay más que mirar, donde otros solo ven, más que al cantar, en lugar de soñar. Son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir, y bajo el sol protector, con su luz y calor, aprender todos a convivir en un ciclo sin fin que lo envuelve todo. Y aunque estemos solos, debemos buscar y así encontrar nuestro gran legado en el ciclo sin fin. Qué bonito es vivir. Hakuna Matata, vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Sí, canta pequeño, Lo más fácil es Saber decir Hakuna Matata. ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Muy bien, semillitas de Cristo. ¿Cómo nacen los animales? Los animales nacen del vientre de su mamá o también nacen del cascador. Entonces, conocemos que ahora tenemos a los animales ovíparos y los animales vivíparos. Muy bien, a repasar y muchas bendiciones.